Докладывает комендант капитан полиции Межидов. Вольно. Вольно! Ассаламу алейкум! Личный состав учебно-тренировочного центра «Собр-Терек» построен, доложили Рамзану Кадырову сразу по приезде. У каждого из бойцов оружие, бронежилеты, разгрузки. В общем, всё, что необходимо иметь при себе настоящему солдату во время боевой тревоги в любых погодных условиях. Поздоровавшись с силовиками вместе с главой республики, они выдвигаются из центра. Давай, давай, давай! На задание поднято более 50 единиц боевых машин. Это «Уралы», «КамАЗы», БТРы, а также последняя отечественная разработка — бронетранспортер «Булат» для перевозки и защиты личного состава, а также монтажа вооружения и военной техники. Вместе они способны решать задачи любой сложности, независимо от ландшафта или суровых погодных условий. Вместе с главой республики около 1000 бойцов. Каждый из них проходит подготовку по разным направлениям. Это и сила, выносливость, а также тактика ведения боя в городских и лесных условиях. Пройдя по улицам Центорой, они дошли до кладбища. Рамзан Кадыров вспомнил тех, кто изначально встал на путь возрождения региона и вместе с первым президентом Чеченской Республики отдали свои жизни во имя мира. Иза ло чохь дӀавелла ву Абубакар. Абубакар догӀана деш стаг вара, Ӏелам стаг вара догӀана. Абубакар Ӏелам стаг вара, деш стаг вара догӀана. ДӀавалахьара аьлча, шена Ахьмад-Хьаьжа уллехь дӀакхелхина декъала хила лаьа шена догӀана. Иза цхьачеран Хьасен ваьлча догӀана, Довтакаев догӀана, Хьасен вара вай лулахь Ӏаш. Дуьххьара дӀаволу ша, воккха ву ша, иштта цӀахь оьшшу накъост ву ша, вай лулахь Ӏаш вара догӀана. Аса дӀавала боху хьийзаш вара догӀана. И суьйранна догӀана, зуьй йикх догӀана. И суьйранна зуьй, и как раз суьйранна цӀа воцу, цӀахь сур ву ша, Ӏаш волуш догӀана. Юха даьхна, ша догӀана, дукха къинош дина ша. Ахьмад-Хьаьжин синхьуна ахь догӀана, вала а велла декъала хилча, ялсаманин схьа а вац шен. ДӀавер вац шен, Хьасан, хьо цӀахь Ӏа, хьо воккха ву, иштта догӀана, вуьшта ду баьхча, Хьасан догӀана, чӀогӀа комаьрша а волуш, массарна а хӀо юьртахь болчарна Ӏалла, массарна вовза а волуш догӀана, бӀаьчуьйтара, гондахь ерш хьала а волуш вара, каргандахь болчарна дукха массо а нохчо волуш вара, комаьрша волуш, майра волуш, доьналла долуш. Ша Ахьмад-Хьаьжин уллехь догӀана. Вала а велла декъала ца хилча догӀана, вуьшта догӀана, шанс кӀезиг вуьшта а забарина догӀана. Юха шолгӀа де винчарна догӀана. Юсуп, Абубакар, Олхазар, Рамзан, хӀорш догӀана. Иштта дӀакхелхира догӀана. Намаз къобал дойла. Глава республики отмечает, Чечня не раз видела псевдопатриотов, которые под предлогом становления мира приводили регион к разрушению. Сейчас главная задача бойцов — не допустить повторения сценариев прошлого, говорит Кадыров. Кху дуьненахь мел волуш волу Ӏелам стаг хьаваьлча, Делан дуьхьа гӀазотехь къахьоьгуш ду аьлла догӀана. Цхьа а шеко йоцуш, бух боцуш охьадиллина, Делан дуьхьа къахьоьгуш ву хьо, хьайн мохк, къам лардеш ву хьо, хьайн доьзал кхаба йиш йолуш ву хьо. Ткъа шайтӀанаш догӀана лелош дерг догӀана, цхьа а дин дац, цхьа а гӀиллакх дац, цхьа а бух бац догӀана. Цхьаберш Ичкери боху, уьш Эмираты бохуш бу. Масхадовс, 2002 ду, первый год уже догӀана, хӀо Нохчийчу дӀавахана волуш волу догӀана, Ӏумар Хамбиев, Ахмадов Ильяс вара, кхин цхьаъ, уьш кхоъ воцург, уьш ша берриш а догӀана, цкъа а балха бан йиш яц церан, цкъа а Ичкери представлять дан йиш яц церан, цхьаьлли цхьаъ уьш и догӀана, ямарт нах бу уьш, дӀакхайкхина бара уьш. А тахана кху стага вовшахкхетта догӀана, арамал вовшахкхетта, кхара депутат ву догӀана, хаьржина со аьлла догӀана. Ичкери премьер-министр ву ша боху. Доккха ша дӀабахийтина, цхьа ма хӀоьттина волчу доккха ша Эмират кхоьллина аьлла, цо и кхоьллина. Ас боху, цхьа нах белла и догӀана, Ичкери ю бохуш. Цо лелла Ичкери езаш догӀана. И шана сатуьйсуш. Цхьа нах догӀана белла, а цхьа нах и цара лелийна дайна тӀебаза. Я вай оха къонахой белла догӀана. Да, белла къонахой хьа догӀана. Вай ойланаш велла, шовзткъа герга догӀана. Иза некъа тӀехь догӀана. Ну, и цара лелийна шаьриг дайинах догӀана. Цара догӀана. Закаев артист догӀана. Хронический алкоголикан шена луъург леладан баьхна бац, и цо шена статус беза дӀаелира цуьнан догӀана. Цхьа ву аьлла цӀе ца, чохь а доккха дом хир дац цуьнан, условияш хир яц, охрана хир яц. Цундела цуьнан догӀана, нохчийн кӀентий лан леш, он должен хорошо жить догӀана. А догӀана Ахьмад-Хьаьжа ша, шен доьзал, йиший, веший, ша верриге догӀана, ара а ваьккхина, хӀунда Делан догӀа къахьега деза вай, Делан догӀа лата деза вай догӀана, нахана паргӀато аьлла догӀана, ара а ваьлла, ша шен са дӀаделла. ТӀаккха догӀана, йиший, вешийнаш дӀакхелхина, некъ вайн тахана, уьш бу паргӀато яьлла догӀана, Дала хӀокху паргӀато ма хьегадойла вай догӀана. Выполнить свою задачу, по словам Рамзана Кадырова, бойцы готовы в любую минуту. Их подготовке и обучению уделяется много внимания. Привлечены лучшие инструкторы, созданы современные тренировочные базы. Хьайн арми догӀун, ца кхаьчча догӀун, нехан арми кхаба езар ю аьлла догӀун. Массо а хӀуманна, экономикана, социальная политикана основа безопасность ю догӀун. Цундела догӀун, безопасность ларъеш болу накъостий, вай вежарий, хӀара кӀентий, дийнахь, буса догӀун, тӀебахар, чубахар, паргӀат догӀун бовла йиш йоцуш, дийнахь, буса лере догӀун. ЗаьхӀа кхаьччина, кара герз а эцна догӀун, аравала веза догӀун, шен са дӀадала. ТӀаккха министраш, администрацехь болчара, департаменташ паргӀат шайн болх байтархьама догӀун, къахьоьгуш болу кӀенташций догӀун, хӀара болх айса даима лелийна болу дела. ХӀокхаьрца догӀун, сан мукъа а долу бакъдерг аьлча. Юха, хӀокхара лелош дерг вайна тӀаккха оьшуш хилар уггар чӀогӀа. ТӀаккха вай цхьаъ хилар, тӀаккха иштта билгалдоккхуш, хӀинца тахана а догӀун, вай кхочуш ду хӀокху юьртара бераш ду, хӀокхаьрца догӀун, дуьйла а луш. ТӀаккха беллачу накъосташна догӀун доӀа а деш, вай царна тӀедагӀа дезаш хилар юха цкъа догӀун, карла а доккхуш, царна дуьхьал дагӀа юьхькӀайчахь хилар Деле догӀун, деха а доьхуш, иштта дуьйла а луш догӀун, мукъа хан долчуьра арадовла догӀун. ТӀаккха тахана, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, шорта догӀун, ницкъ бу, тахана аьтто бу, хӀоккхул ницкъ болуш, техника а йолуш догӀун, массо а оборудование а йолуш догӀун, новое поколение догӀун, тӀом бар догӀун, ловзар ду тӀаккха. Извне догӀун, или внутри догӀун, республики догӀун, опасность ю аьлча догӀун. Ну, цхьана яккхийтар догӀун, общий догӀун, самый безопасный регион ю. Хотя догӀун, первый догӀун, церан догӀун, прицелехь догӀун, из иблиси государстве бохучерий, массерий первый на прицеле догӀун, вай регион йолчунехьа, вай халкъ догӀун, паргӀат догӀун. ДӀадижа гӀатта, кханенна догӀун, ойла ца еш, къахьега догӀун, маьрша ду ала, дӀакхайкхо лаьа вайна, хӀунда аьлча царна шайн гуш дерг, царна гуш доцуш долчу меттахь а догӀун, шайн лулахь, царна кхуьнан Дала тӀе ма догӀун, дӀахьавайша. Хьан тхан лулахь хӀара хилла-кх бохуш, цецбийр болуш догӀун, вай къоман безопасность, вай мохк ларбеш бу Дала мукъ лахь. Безопасность в Чечне должна поддерживаться круглые сутки, говорит Кадыров. Активность силовиков даже в период новогодних праздников говорит о том, что этот вопрос под особым контролем. Самая безопасная территория догӀун Российской Федерации и мировом сообществе. Центр мира — это Чечня. Цундела догӀун, центр стабильности, развития, процветания вай мохк бу, цундела и шадерг сахьна дезаш гу ду. Иза арми ю, спецподготовленный отрядаш ю, царна оьшуш йолу полностью догӀун, каждый догӀун, форма догӀун, тӀевехка йолу форма догӀун, просто а йоцуш догӀун, хила ма-еззара, специально догӀун, форма ю догӀун, специально догӀун, герз ду, массо а хӀума ю догӀун, массо а патарма тӀехь догӀун, вай кечбеш бу догӀун, тӀаккха хӀора дийнахь хӀорш хӀокхахь хьабохуш берш. Дийнахь, буса догӀун, хӀокхеран уровень догӀун, мировом догӀун, практике догӀун, вай доказать дина догӀун, Иорданехь чемпионат мира догӀун, вай бойцаш догӀун, чӀогӀа бу аьлла хӀорш, царал чӀогӀа готовить беш догӀун, цигахь долу ошибка выявлять деш догӀун. Группа ю догӀун, хӀора районехь, хӀора ярташкахь, иштта кечбеш бу Дала мукъ лахь догӀун. Цундела догӀун, выходной ду хӀара вай догӀун. ХӀокхул хаза выходной мичахь хир ду? Гондахь догӀун, ги боьтта герз долуш догӀун, яхь йолуш майрра догӀун, турпал кӀентий болуш, ойла юкъара волавелла догӀун, хӀора къонах мичахь хила йиш ю догӀун. Прогуливаясь по улицам селения, они прошли около 5 километров. Уже ко времени вечернего намаза глава республики вместе с бойцами зашли в мечеть имени Абдулхамида Кадырова. Имамом в коллективной молитве выступил лично руководитель региона. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Это уже не первая инспекция главы республики. Каждый раз силовики доказывают, что готовы выполнить задачу любой сложности. Однако самое главное, чтобы в этом не было никакой необходимости. Сайхан Цинцаев, Рузана Веселаева при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.